Herkese merhabalar. Zamane Mutfağı'nda bugün çok lezzetli bir mozaik pasta yapacağız. Başlıktan da anlaşıldığı gibi yani bir mozaik pastanın başına gelebilecek en güzel şey geldi. Karamel ve yer fıstığı ile birleşince Snickers tadında harika bir mozaik pasta ortaya çıktı. Mutlaka ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz buzluğa atın, pastanız her zaman hazır olsun. Çıkarttıktan 10 dakika sonra tüketebilirsiniz. Hemen hızlıca tarife geçelim. Tarife geçmeden önce ben açıklama kısmına malzeme listesini ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tarife öncelikle mozaik pastamızın bisküvili tabanını hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için tencerenin içerisinde 100 gram kadar margarin ya da tereyağı fark etmez eritelim. Bu arada bu bisküvili tabanı istediğiniz her şekilde kullanabilirsiniz. Daha önce çikolatalısını paylaşmıştım. Onu da sağ üst köşeye ekleyeyim. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Margarin tamamen eridikten sonra üzerine yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı da süt ekleyelim. Ve tepeleme 2 yemek kaşığı kakao ekleyelim. Bir tarif eğer kakaolu olacaksa tam kakaolu olmalı bence. Böyle açık renkteki kakaolu şeyleri ben sevmiyorum. Tam lezzetini almalıyız. Bu yüzden bu tarif için 2 yemek kaşığı kakao ideal ölçü. Hepsini ekledikten sonra güzelce karıştıralım ve şeker tamamen eriyinceye kadar pişirelim. Daha sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Yaklaşık bir 15-20 dakika soğuduktan sonra içerisine 1 adet yumurta ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Soğuması bu açıdan çok önemli çünkü sıcak olursa yumurtayı koyduğumuz anda pişirecek ve yumurta akları içinde görünüyor olacak. Daha sonra içerisine 1 paket vanilya ilave edelim. Daha sonra içine 1 küçük kase kadar iri kıyılmış fıstıklarımızı ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Mozaik pasta tabanımızı hazırlamak için son olarak bu karışımın içerisine 2 paket petibör bisküvi kullanıyoruz. Bisküvilerimizi iri olacak şekilde yani sadece 2 parçaya bölerek bu karışımın içerisine atalım. Sonra tekrar ocağımızın altını yakarak çok da bisküvileri ezmeden kısık ateşte yaklaşık 5 dakika daha yumurta pişene kadar bu karışımı pişirelim ve homojen bir hale getirelim. Eğer tarifi buraya kadar izlediyseniz sizden küçük bir ricam olacak. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer yeni tariflerden haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben bu tarif için 22 santim çapında bir kelepçeli kek kalıbı kullandım. Bu çok önemli değil. Siz isterseniz bu tarifi tencerenin içerisinde bile yapabilirsiniz veya küçük bir kabın içerisinde. Pastanın içerisinden kolay çıkabilmesi için kelepçeli kek kalıbımızı streç filmle kaplayalım. Daha sonra hazırladığımız mozaik pasta harcının tamamını kalıbımızın içerisine aktaralım ve 1 su bardağının tabanını ıslatıp pastamızın üzerine bastırarak tamamen kalıbın şeklini almasını sağlayalım. Tabanımız hazır. Üst kısımlarını streç filmle tamamen kapatıp buzdolabına kaldıralım. Yaklaşık 2 saat boyunca dinlendirelim. Biz bir yandan da karamelini hazırlamaya başlayalım. Bunun için tencerenin içerisine 1 su bardağı toz şeker ekleyip eritmeye başlayalım. Ocağın altını çok fazla açarsanız şekeriniz çabucak yanacaktır. Ağır ateşte yavaş yavaş erimesi gerekiyor ve bir püf noktası daha paylaşacağım. Şeker eriyene kadar içerisine kaşık değdirmeyin, yoksa kaşıkta bütün şeker kalacaktır. Benim gibi bu şekilde sallayarak şeker tamamen eriyene kadar bekleyin. Ve şunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şekerinizi hazırladığınızda gözünüze karamelin rengi biraz koyu görünebilir. Ama içerisine daha sonra krema ekleyeceğimiz için rengi açılacaktır. Bunu hesap ederek koyu bir karamel rengi elde etmeye çalışacağız. Daha sonra 1 yemek kaşığı kadar margarin ekleyip artık kaşık değdirebiliriz. Tamamen eriyinceye kadar karıştırıyoruz.
Ve son olarak karamelimizin hazır olması için içerisine 1 su bardağı yani 200 mililitre sıvı krema ekleyip karıştırıyoruz. Krema ısındıkça şekerimiz tekrar eriyecek ve karamelimiz hazır olacaktır. Karamelin kıvamı sıcakken tabii ki biraz sıvı olacak ama buzdolabında soğuttuktan sonra istediğimiz kıvama gelecektir. Bu konuda şüpheniz olmasın. Şeker tamamen eriyip karamel kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kapatalım ve karamelimizi bir bardağa alabiliriz veya bir kaba alabiliriz daha çabuk soğuması için. Oda sıcaklığına geldikten sonra da buzdolabında tamamen soğuyana kadar bekletelim. Sıcakken çok sıvı olan karamelimiz dolapta soğuduktan sonra istediğimiz kıvama geliyor. İstediğim kıvam aslında renk olarak da kıvam olarak da tam olarak bu. Bu ideal ölçülü karamel tarifini dilediğiniz diğer tatlılarda da kullanabilirsiniz. Özellikle triliçe için harika oluyor. Mutlaka triliçe tarifimi de denemenizi tavsiye ederim. Aşırı lezzetliydi. Onu da sağ üst köşeye yine ben etiketleyeyim. Dilerseniz bu tarifi izledikten sonra da ona bir göz atabilirsiniz. Bu arada mozaik pastamızı buzluktan çıkardık. Üzerine hazırladığımız karamelimizi dökelim. Pastanın üzerini tamamen karamelle kapladıktan sonra üzerini süslemek için ben az miktarda bir çikolata sos hazırladım. Siz dilerseniz hazır çikolata soslu kullanabilirsiniz. Pastanın üzerine kalın şeritler attıktan sonra bir kürdan yardımıyla önce yukarıdan aşağıya doğru, daha sonra kalıbı ters çevirerek yine tekrar yukarıdan aşağı doğru çizikler atıp o triliçenin üzerindeki desenin aynısını veriyoruz. Pastanın fıstıklarını da ekledikten sonra bu pastayı dilediğiniz kadar buzlukta bekletebilirsiniz. Diyelim ki tüketeceğiniz zaman 10 dakika önceden buzluktan çıkarıp bir dilim alıp kalanını tekrar buzluğa koyabilirsiniz. Bu şekilde hem misafirleriniz için pastanız hep buzlukta hazır olacak. Ben çok fazla dayanamadım ve hemen sunum aşamasına geçtim. Bunun için kelepçeyi açtım ve pastanın kenarlarını iri kıyılmış fıstıklarla süsledim. Tarifimizin sonuna geldik. Eğer bu tarifi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorum ve önerilerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni lezzetli tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın.